يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, Даьлах кхераш хила, бакълучарца хила. Бакълучарца хила, йоах вайга Дала. Саг ше бакълуш хила веза, бакъ хӀама хьаоалаш вола саг, бакъ хӀама леладеш вола саг, дунен белхашкахьа а, къаьстта дина белхашкахьа а болаш бола нахаца хила, йоах вайга Дала Къуръан чу. Саго дингахьа шийна хоржаш волаш вола саг, хӀама дӀа а хоатташ, динца мишта дергдар аьнна, цӀенагӀдар малагӀдар да, Дала фу йоах сога аьнна, динца ше цӀендеш дола хӀама, ше хоатташ дола хӀама, цу тайпара ше воацаш вола цо дийша саг, имам, Ӏалам саг, бакълур, бакълуш вар, Даьлах кхераш волаш, хьога бакъдар хьааргдолаш, хьога нийсдар хьааргдолаш, наха тоам бар духьа, наха ца воалаш кхайкхийдар хьога аргдоацаш вар. Цу тайпара дийша саг, цу тайпара Ӏалам саг харжа веза саго дингахьа хӀама ше цӀендеш хинначул тӀехьагӀа, хоатташ хинначул тӀехьагӀа, саг цунгаш хинначул тӀехьагӀа, кӀалвисачул тӀехьагӀа, дикагӀа волаш вола лор, дикагӀа йолаш йола молха, шийна дикагӀа дар хургдолаш тайпара, хьожаш тайпара, цу тайпара дина оагӀорахьа шийна бакъдар аргдар, нийсдар аргдар. Цу тайпара волаш вола дийша саг а, цу тайпара волаш вола иман дилла бусалба саг а харжа веза саго. Из бакъдолаш дола хӀама оалаш бола нахаца хила веза бусалба саг. Цу тоабаца хила веза бусалба саг. Тахан саго, саг гӀалат ца воалаш цхьаккха вац. Элча мел воацар, صلى الله عليه وسلم. Элча вайна юкъе вац, цудухьа укх дунен чу мел волаш вола саг гӀалат воалаш ва. Во хӀама хьадеш ва, къа деш ва. Из ца деш цхьаккха вац. ГӀалат ца воалаш цхьаккха вац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ам бакъда дикагӀа вар малагӀа вар ва, йоах Элчано. ДикагӀа вар ва, йоах Элчано, ше гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа, ше гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа, из хайначул тӀехьагӀа, цун бакъдар хьахайча, нийсдар хьахайначул тӀехьагӀа, тоба а даь, дехке воалаш вар, из дикагӀа вар ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дукха дийша нах, дукха имамаш, дукха Ӏаламнах ба, хӀама дӀааьлча, цу хана цо из дӀаоалаш хана, может, иштта мотташ хинна хургва из, иштта бӀаргадайна хургда цунна, иштта кхетадаь хургда цо из. ХӀама дӀааьле, дингахьа долаш дола хӀама. Ам бакъда цул тӀехьагӀа, из ше аьнна долаш дола хӀама харцахьа аьннар цунна хайча, е ховчар цунга дӀааьлча, е кхыча жайнашка тӀахьежачул тӀехьагӀа, цӀогӀагӀдар, нийсагӀдар цунна хьакорадаьчул тӀехьагӀа, из ше хьалха дӀааьнна долаш дола хӀама дехке ца воалаш, бехказло ца ехаш, Наха из дӀа ца оалаш. Да аьнна ма даьннадий из, хӀанз аз кхыча тайпара ер оале, цкъа иштта аьннад ва, тӀаккха вешта аьннад ва аьнна, наха фу моттаргда аьнна, из бакъдар хьагучадаьнначул тӀехьагӀа, тхьовра ший харцахьа аьнна долаш дола хӀама юха хувца ца хувцаш, ший хьалха да аьнна долаш дола хӀама тӀа латташ. Дукха нах ба вайна дийша да тхо яхаш. ГӀалат воаллаш юха йоах вай, хӀаравар ва, амма бакъда ший да аьнна долаш дола хӀама харцахьа хинна дале, къаьстта динагахьа долаш дола хӀама, динца долаш дола хӀама. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, динца долаш дола хӀама Ӏа из да аьнна, из наха леладеча хана динца да ер яхаш. Ӏа харцахьа аьнна долаш дола, динца доацаш дола хӀама Ӏа аьлчул тӀехьагӀа, наха из леладеш хинначул тӀехьагӀа, цӀа лата динца кердадаьккха, кердачадаьккха хӀама ма леладайта Ӏа царга. Харцахьа долаш дола хӀама да аьнна. Юха цу нахага из цар хувцаргдолаш, дутаргдолаш юха нийсдар да оалац Ӏа. Цудухьа саг гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа, гӀалат ва, хӀаравар воал йоах Элчано. Амма бакъда дикагӀвар, цу гӀалат ваьнначарна юкъера дикагӀвар малагӀвар ва аьнначул тӀехьагӀа, тоба деш вар ва йоах. Из мо хӀама шийна хьагучадаьнначул тӀехьагӀа саго ший аьнна долаш дола хӀама, ший аьнна долаш дола хӀама, аз цу хана иштта кхетадаьдар, сона хазар иштта дар, сона дайнар иштта дар, амма бакъдар аьлча, хӀанз цӀенагӀдар, нийсагӀдар хьакорадаьд сона, хьакхетадаьд аз, е хӀама иштта да шоана аьнна дӀаоалаш хила веза саг. Цудухьа саго хоржаш волаш вола дийша саг, имам, Ӏалам саг, хьога бакъдар хьааргдолаш вола саг. Хьога из бакъдар цо хьа ца оаладой, цо из хьулдой, е хьона тийшаболх ба цо. Эггара хьалха шийна а ба, хьона а ба. ХӀана аьлча тӀехьа Дала цунна Ӏилма денна, из хайтачул тӀехьагӀа цо из хьулдича, вай хьалха беллал лаьтта из. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу мо волаш вола дийша сага, Ӏалам сага, шийга хӀама хаьттачул тӀехьагӀа цо бакъдар дӀа ца алар бахьанца, къематдийнахьа жожагӀатен цӀерагӀа йоагаш йола дарс багатохаргья аьнна цу дийша сага. Бакъдар хьога цо хьа ца алар бахьанца. Е нах иштта, наха, е нах кхетаргдац ер, е наха тоам бар духьа, е хьанехко иштта аьлар аьнна, укхо вувцаргва-кх со хӀанз аз бакъдар дӀаоале аьнна. Цунах кхеравенна, цу тайпара цо хӀама дой, е къематдийнахьа жожагӀатен цӀерагӀа йоагаш йолаш йола дарс тохаргья цун бага аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа саго хоржаш вола дийша саг, бакъдар хьааргдолаш вола саг, хьона къематдийнахьа накъадаргдолаш дола хӀама хьааргдолаш вола саг, хьо Даьлах кхераргволаш, хьо Элчан сунната тӀехьа хургволаш вола, хьога из бакъдар хьаоалаш вола дийша саг харжа веза саго. Цун хьехамга ладувгӀа деза, хоатташ дола хӀама цунга хатта деза. ЦӀендар хьога цо хьааргдолаш. Къематдийнахьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, са уммат 73 тоабанах декъаденначул тӀехьагӀа, 62 тоаба жожагӀате гӀоргья, цхьа тоаба ялсмале гӀоргья, цхьа тоаба ялсмале гӀоргья, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо цу тоабанах хургволаш, цу тоабанах хьо хилар дог доахаш волаш вола дийша саг. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цу хана цхьа тоаба мара яц даькъала хургьяр. Элчано хьааьннад из малагӀа тоаба я. Тахан аз е са асхьабаша леладаьча тайпара дин леладаь йолаш йола тоаба я из, йоах Элчано. ХӀарачо тӀаккха шийга хаттар дала деза: вий со тахан Элчано аьннача тайпара дой аз е ламаз? Элчано кулгаш хьалъайдаьча кулг хьалъайдой аз? Элчано мо рукуӀ дой аз? Элчано мо тасбихь йоаккхий аз? Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу ламазагахь дийша долаш дола дуӀаш дийший аз? Ког Элчано мо Ӏооттабой аз Ӏоховшача хана? Аттахьият Элчано мо дийший аз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Ламаз доацаш вешта мел Ӏибадаташ да, мел Ӏамалаш я, мел гӀулакхаш да кхы а. Иштта Ӏибадат, иштта Ӏамал яь, Элчанеи пайхамара асхьабашта мо е вайна могаргдац, из Ӏамал хьае. ГӀерта деза-кх вай хӀаьта, цар мо, цар яьча тайпара хургьяцар хьох, е лургьяцар хьох кӀезига мукъагӀа, яхаш, из нийят долаш, царна тӀара хьае еза Ӏамал. Цудухьа тахан вай лоацца белгалдергдар саго харцо ца ювцари, саг бакъча хӀаман тӀа хилари. Из кӀезига белгалдергда вай, иншааллахӀ. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن كذبا علي ليس ككذب على أحد». Харцо ювцаш вола саг вий, йоах, оапаш бувцаш вола саг сона тӀехьа, кхыча сага тӀехьа оапаш бувцаш санна вац, йоах, сона тӀехьа оапаш бувцаш вола саг, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, ер Элчано аьннад, ер Элчано даьд аьнна, صلى الله عليه وسلم, саго Элчана тӀехьа оапаш бувцаш, из бусалба наха юкъе дувцаш хилча, доаржадеш хилча, цар дина лаьрхӀа дӀахьоргда из дӀахо. А саго сага тӀехьа йийца йолча оапаш, харцо, из-м дукха гаьна йоалац. Цхьабола наха дӀа а хезе юс. А Элчангара да яхаш дола хӀама, из бусалба наха массанахьа юкъе доаржаш да. Цудухьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: сага тӀехьа йийца оапаш, бийца оапаши, сона тӀехьа йийца йолча харцои цхьатарра яц, йоах. Сона тӀехьа йийцар чӀоагӀагӀа я, йоах. ХӀана? Элчано йоах: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Ший лоӀам а волаш, ший харцо ювцилга ха а ховш, сона тӀехьа цу тайпара харцо йийца волаш вола саго шийна Дала жожагӀате кийчъяь йолча моттиг хьалоацийла цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьал Элчано жожагӀатаца кхерам ба тесса цу сага. Сона тӀехьа ха а ховш, харцо йийца волаш вола саго шийна Дала кийчъяь йолча жожагӀатен моттиг хьалоац, кийчъяь йолаш я цунна из. Из дехке а ваьнна, тоба даь, тхьовра вай яхача тайпара, гӀалат ваьннавар со, харц аьннадар аз, нийса дар, бакъахьа дар ер да аьнна, цо из ца деш, цу хӀаман тӀехьа ший оапаш бийцар ха а ховш, из дӀахо дӀаводе, шийна Дала жожагӀате кийчъяь йолча моттиг хьалоацийла цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тахан Элчано аьнна доацаш дола хӀама, Элчано даь доацаш дола хӀама хьааьнна хьакхайка а даь, цул тӀехьагӀа нийсагӀа дар, чӀоагӀагӀа дар дӀабелгалдаьчул тӀехьагӀа цу хӀама тӀара ца бовлаш, шоай дӀааьннача хӀама тӀа латташ хинначул тӀехьагӀа, малагӀа иман да цу дийша сага, малагӀа дин дезар да цу дийша сага, малагӀа наха дог лазар да цу дийша сага. Вож хьадисага йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من حدث بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين». Саго ший къамаьл деш хана, шийна ха а ховш, сона тӀехьа харцо ювце, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ши оапаш бийца, цу шин оапаш бийца волаш вола шин сагагара цаӀ из ва, йоах. ШоллагӀвар малагӀвар ва? ШоллагӀвар ва эггара хьалха из хьадис да аьнна Ӏадиллар. Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта аьннад шоана, Элчано ер даьд шоана яхаш, из Ӏояздаьр, оапаш Ӏоязбаьр цаӀ из ва. ШоллагӀвар из хьадис мавдуӀ долга, выдуманный, придуманный, оапаш бувцаш, доацаш дола из хьадис долга хов, амма бакъда ший да аьнна долаш дола хӀама дий, саго цхьа хӀама да аьлча, цу ший да аьнна долаш дола хӀама из тоам беш из хьадис дале, из оапаш бувцаш дале, из мишта беш дале, из хьакхувл цо ший аьннар бакъдар духьа, ший аьннар чӀоагӀдар духьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, тхьовра жожагӀатен шийна кийчъяь моттиг хьалоацаргья цо аьнна хьабелгал ма даьдий, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, уж оапаш бувцаш вола шин сагагара цхьа саг из ва шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Элчана тӀехьа къаьстта динца хоттаденна долаш дола хӀама, харцо ювцари, оапаш бувцари, бусалба саго хийла шийна ца ховш долаш дола, Дала къематдийнахьа иштта аргда йоах, малейкаша ер дергда йоах яхаш, валлахӀи, доацаш дола хӀама цӀа валлахӀи дийша воацаш вола саг хул дувцаш. Шийна из бакъда, харцда ха ца ховш хинначул тӀехьагӀа, динца долаш дола къамаьл ца дийцача дикагӀа да сага, ший мотт лорабеш дикагӀа да, хӀана аьнначул тӀехьагӀа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Муслима дийца хьадис да. Саг оапаш бувцаш хилара кхоачам ба-кх цунна, йоах, Шийна хьа мел хеза долаш дола хӀама из дувцаш вале, шийна хьа мел хеза хӀама из дувцаш вале, оапаш бувцаш хургва из саг, йоах Элчано. Казиб хургва из, йоах. ХӀана аьлча, тӀехьа хьона хьа мел хозаш дола хӀама деррига бакъ мичад. Деррига бакъ дац. Цу юкъе харцо хул, цу юкъе хӀама хийца хул, Ӏотеха хул, шийгара хоздар духьа харцо юкъе яьккхе хул. Хьа мел хеза долаш дола хӀама нагахьа санна цо дувце, кхоачам ба цунна, йоах, оапаш бувцаш саг хилар. Иштта Абу Бакра дийцача хьадисагахь, رضي الله عنه, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къинош дувций аз шуга, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. «قلنا بلى يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم». Дувц тхога, аьлар оаха, йоах. قال, Элчано аьлар, йоах: «الإشراك بالله». Даьлаца новкъост тохар да шоана. Даьлаца ширк дар да шоана. Бусалба саго ширк дара дукха, бакъ вайна дийша нах кхера ца кхераш, да дац яхаш. Элчан кхийлав, صلى الله عليه وسلم. Элчан кхийрав бусалба наха ширк дара. Къинош мел дувцача, къинош мел дувцача, вай хьалха белгалдир из, Элчано доккхагӀа долаш дола къинош мел дувцача, эггара чӀоагӀагӀа дар, эггара цо чӀоагӀагӀа белгалъеш хиннар Даьлаца новкъост тохар да шоана, ширк дар да шоана. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Дала Къуръан чухь: «Вешта къинош даь долаш вола сага сай найцол гешт дергда аз», йоах Дала. Ширк доацаш кхы къинош дий, е динах юхакхийтта, е керастал даь, е ширк даь, уж къинош доацаш, вешта долаш дола къиношта сай найцол гешт дергда аз. Амма бакъда ширк даь волаш вола саг вий, цунна гешт дергдац аз, йоах Дала. ТӀаккха цу дошке Элча кхийрав ший умматах болаш бола наха ширк дара. Эггара доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къа ширк дар да шоана, йоах Элчано. Ала мегаций тӀаккха вай мехкара, кхычахьара дийшача наха, лоралургдар вай цунах. АллахӀа мара де йиш йоацаш дола хӀама, цунна дӀатӀахьо мара йиш йоацаш дола хӀама кхыча сага е кхыча хӀаман дӀадерзадергдацар вай. АллахӀага мара кхайкаргдацар вай. АллахӀа мара болх тӀабулларгбацар вай. Къематди дийнахьа хургйолаш йола ялсмале, жожагӀате карадар. Цу жожагӀате вагӀийта, ялсмале вагӀийта, АллахӀ ма ва. Деррига хӀама карадар АллахӀ ма ва. Деррига хӀама кхоабаш вар, ховш вар. Мел долаш дола хӀама низ кхоачаш вар АллахӀ ма ва. Цу дошке дӀакъовларгьяр вай из никъ. Из ширк дац яхаш болаш бола Ӏаламнаха мнени хьалаьцача, цар раъй хьалаьцача, хӀаьта дӀагаргваргволаш, цу ширкала дӀагаргваргволаш дола хӀама тӀехьа дергдацар вай. Болх АллахӀа тӀабулларгбар вай. ДуӀа АллахӀагара дергдар вай, хӀана аьлча тӀехьа Дала цхьан метте ма йоах из Къуръан чухь: «Согара ца а дехаш, кхычаргара деха. Кхычарга кхайка. Кхычарна болх тӀабилла». Цхьанна метте ма йоах из АллахӀа цу Къуръан чухь. Ай, шийгара деха. Сона болх тӀабилла. Иман диллача наха сона мара болх тӀабехкац шоана, яхаш, даггара хӀара листа Ӏа мел ечача хана из ма да дукхагӀа мел долаш дола хӀама. Цу дошке цу хӀамаца хьакхашта баьнна, цу тайпара уж къамаьлаш деш болаш бола дийша нах, Ӏаламнах, имамаш, уж никъ дӀакъовла дезар цар, бусалба нах из дергдоацаш, Даьлага мара кхайкаргбоацаш, АллахӀа мара болх тӀабулларгбоацаш. ШоллагӀа, وعقوق الوالدين, даьнеи наннеи халахетар дар да, аьлар йоах Элчано, доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къа. Из оалаш хана Элча кӀезига дӀаоагӀорваьнна вар йоах. Цул тӀехьагӀа Ӏо а хайна йоах, аьлар йоах Элчано: «ألا وقول الزور وشهادة الزور». Шоана дӀахазалаш, шоана дӀахалаш, харц тешал а, харц дош а да шоана. Харц тешал а, харц дош а да шоана. Из доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къа яхаш, сацанзар из йоах, из дувцаш Элча. Делахь, хӀанз ший низ ца беш сацавалар-кх Элча аьнна оаха алалца, из дийцар цо йоах. Харц дош харц тешал дар яхаш. Из Бухаре чуи Муслимо дийца хьадис да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа кхо саг ва аьннад-кх. Цу къематдийнахьа Дала къамаьл дергдац цу нахаца. ولا ينظر إليهم, АллахӀ бӀарахьожаргвац царна. ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. АллахӀа къиношта ӀацӀена бергбац уж. Уж кхо саг. Къематдийнахьа чӀоагӀа долаш дола Ӏазап да царна, аьлар йоах Элчано. Лозавеш долаш дола Ӏазап да царна, аьлар йоах Элчано къематдийнахьа. Кхозза, аьлар цо йоах. Кхозза белгалвир цо йоах уж кхо саг. Кхо саг ва, АллахӀа къематдийнахьа е къамаьл дергдоацаш, е къинойх цӀена бергбоацаш, е царна бӀарахьожаргвоацаш. КӀалбиса, даькъаза баьнна нах ба-кх уж, хӀай Даьла Элча, малагӀаш ба уж аьнна, хаьттар оаха йоах Пайхамара асхьабо Абу Зарро. Хьалхарвар المسبل, аьлар йоах Элчано, والمنان, шоллагӀвар. Хьалхарвар курала дӀаьха барзкъа Ӏохийца. Хьакхингашта Ӏо тӀехьа доаллаш, курала цо из Ӏохийца дале, хьалхарвар из ва йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀвар المنان, ший даь долаш дола дика тӀехьадетта волаш вола саг ва йоах Элчано. Ший даь дика тӀехьадетта йиш яц, доаду цо из. Доадара сов къематдийнахьа укх кхаь сага юкъе хургва из. والمنفق سلعته بالحلف الكاذب, йоах кхоалагӀвар Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хӀама йохкача хана къардув буаш, харцо ювцаш, хӀама ехка волаш вола саг ва йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж кхо саг. Вож хьадисагахьа иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара кхо саг хьаваьв, Дала къематдийнахьа къамаьл дергдац царца, е къинойх ӀацӀена бергбац уж аьнна. Цу хьадисагахьа белгалваьнна волаш вола кхо саг, Элчано йоах: شيخ زان, воккхачул тӀехьагӀа эйла-къайлен зина деш дийна волаш вола, воккхачул тӀехьагӀа соца-соцаш вола маӀа саг ва. وملك كذاب, харцо йийца, оапаш бувцаш хинна волаш вола паччахь ва. وعائل مستكبر, къе волаш, кура хинна волаш вола къе саг ва йоах Элчано. Укх хьадисагахьа уж кхо саг ва. Укхаза хьаким вале, паччахь вале, Ӏайха даь доацаш дола хӀама даьд аз, е хьахьожадаь долаш дола ахча укхаза дӀадахад яхаш, оапаш бувцаш, харцо ювцаш, хьо цу тайпара тӀаэтта латташ вале, АллахӀа къематдийнахьа е гешт дергдац хьона, Элчано хьаяхаш да хьона, صلى الله عليه وسلم. Е къамаьл дергдац хьога, е къинойх цӀена варгвац хьо, е бӀарахьожаргвац хьона АллахӀ. Оапаш бувцаш хьо вале, наха оапаш бувцаш, нах кхестабеш, наьха хьакъ долаш хьо вале, къематдийнахьа цу кхаь сага юкъе царех хургволчарех ва иштта оттаваь волаш вола саг. المسلم أخو المسلم لا يغضبه, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла саг вож иман дилла сага, бусалба саг вож бусалба сага воша ва йоах. لا يكذبه, цу ший бусалба вешийца оапаш бувцаргбац цо йоах. Оапаш бувцаш новкъост везий сага? Везац. Цудухьа из вошал чӀоагӀдеш дола хӀама дий, шоай юкъе цар из харцо ца ювцар, оапаш ца бувцаш дола хӀама да, вошал чӀоагӀдеш дола хӀама. Амма бакъда цу сагагара хьона харцо гучайоале, хьайна оапаш бийцарга цунна хьагучабоале, цунгара хьагучабоале, цу сагацара уже вошал доах хьа. ДӀагаьна воаккх Ӏа из. ХӀанз укхо ер даь дале, тӀехьа дергда-кх укхо аьнна. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг вож бусалба сага воша ва йоах, لا يكذبه, цу ший бусалба вешийца оапаш бувцаргбац цо, харцо ювцаргьяц цо цунга йоах, бакъдар мара аргдац цо цунга йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта вож хьадисагахьа йоах Элчано: آية المنافق ثلاث. Мунафикъ саг, белгала мунафикъ саг хилара кхо белгало я йоах, кхо хӀама да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Цо марха кхоабе, ламаз дой, со бусалба саг ва шоана яхаш, цо из кхайкадой, чӀоагӀо йой, утверждать дой, амма бакъда ер кхо хӀама доаллаш вола саг, из цӀена мунафикъ саг ва шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. إذا حدث كذب. Ший къамаьл деча хана оапаш бувцаш хургва шоана из, йоах. وإذا وعد أخلف. Нагахьа санна йой, из чӀоагӀо йохаергья шоана цо, йоах. وإذا اؤتمن خان. Нагахьа санна хьо цунах тийша хуле, цунах тийша-тийша, цхьа хӀама доверить даь из дой, тийша болх баргба хьона цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дошке мунафикъ сага куцаш да харц лер, яь йола чӀоагӀо йохаяр. Хьох тийша-тийша, хьона цхьа хӀама доверить даьчул тӀехьагӀа, Ӏа сага хоза наьха санна тийша болх бар. Уж цу саго со ламаз деш а ва, марха кхоабаш а ва, со бусалба саг ва шоана яхаш, цо из яхе, Элчано йоах, мунафикъ саг ва из, йоах. ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم فيكذب. ДоагӀазло я, йоах, цу сага, нах белабар духьа, наха ше дувцаш дола хӀама сакъердам хетийтар духьа оапаш бувцаш, харцо ювцаш, нах белабеш вола саг вий, цунна доакъазло я, йоах. ويل له، ويل له, йоах Элчано, доакъазло я-кх цунна, доакъазло я-кх цунна. Дала хоаттаргда цунга, Дала Ӏазап лургда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оапаш бувцаш, харцо ювцаш, шийгара хоза а деш, хӀама дувцаш хана, нах белабар духьа цо цу тайпара оапаш, харцо ювце, доакъазло я-кх цу сага, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисага йоах Элчано: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. Дукха бусалба наха юкъе хӀама къоастаде дезаш моттигаш нийслу. Со бакъ ва, хьо харц ва, аз иштта аьннадар, а ва, иштта дийцадар яхаш. ТӀаккха цхьаннена дув тӀабул, масала, тешаш беце, цо дув биачул тӀехьагӀа из бакъ хулаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта хӀама къоастадеча хана саго дув биа, йоах, дув биа. Вож бусалба сага доагӀаш дола хьакъ, цу сага хьакъ цо шийна хьадоаккхе, йоах. Цо шийна хьадоаккхе. Дув биача, ер бакъ ва, масала. ХӀа, хьанех Ӏа дув буй, из хӀама хьона юсташ я, йоах. Укхо дув бу. Ше из буъ, къар болга ховш хьа дув бу. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта дув биа, из къар дув биа, из харцо йийца, оапаш бийца. Из цо дув биачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала ялсмале хьарам яьй цунна, Дала жожагӀате важиб яьй цунна, йоах. Иштта дув биа волаш вола саг. Иштта харцо йийца волаш вола саг. Из цо хьаяьккха йолаш йола хӀама, цхьа кӀезига хӀама мара из еце аьлча, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, из цо хьаяьккхар да сивак еш йолаш йола цу гаьна, зӀамига из ткъуро мара из еце. Иштта хӀама бусалба сага йоагӀаш йола хӀама дув биа цунга дӀа а ца кхоссаш Ӏа хьайна хьаийцача, йоах Элчано, къематдийнахьа АллахӀа ялсмале хьарам яьй цу сага, жожагӀате важиб яьй цунна, йоах. Иштта кхехьа хьадисагахьа саго къар дув биа, цу сага йоагӀаш йола хӀама дӀа а ца кхоссаш шийна хьаийцачул тӀехьагӀа, къематдийнахьа АллахӀа духьалкхетаргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ цу сага эгӀазваха волаш. Даьла эгӀазваха волаш къематдийнахьа духьалкхетаргва из, йоах АллахӀа. Цудухьа, вежарий, саго харцо ювца йиш яц, тахан дунен хӀама бахьанца дукха харцонаш ювц вайна. Дунен хӀама бахьанца. Дунен хӀама бахьанца харцо йийца къематди дохка йиш яц саго. Къаьстта дина оагӀорахьара ювцаш йола харцонаш, уж саго дӀаяха еза. АллахӀа вай метташ а лорадолда харцо ювцара а, къар дув баара а, бусалба наха зулам дара а, Дала нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.